Selâm aleykum, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri, bugün iyünniñ on üçü, çarşenbe künü. Kassa cihazları yerinde smartfon ve planşetler. Ukraina Nazirler Kabineti biznesni kassa cihazları intiharından boşatmaq ve deñev leyhasını işletmege qarar etti. Cihazlarnı idare etken şirketler ile muzakerelerni ve qoşma qayd etüvlerni talap etmegen zemaneviy ödev cihazları aqqında söz kete. Bunıñ aqqında Ukraina baş naziri Volodımır Groysman bildirip, meseleniñ bir qaç aydın muzakere etilgenini qayd etti. İş adamları yañılıqqa qol tuttı, tahminlerge köre, biznes 70 million dollardan ziyade aqçanı iqtisat ete bile. Niayet, iş adamlarına nisbeten olğan adaletsiz munasebette noqta qoyarmız ve elektron çekni tatbiq etermiz. Yañı mehanizmler bir taraftan kassa inhisarlardan olğan tabilikni yoq etmege fırsat yaratır, diger taraftan, kirişimcilik ile medeniy sürette oğraşmağa imkân berir. MN 17 qazası boyunca qabaatlav ükümleri mahkümlerniñ Felemenkke teslim etilmegeni taqdirde Ukrainada yerine ketirile bile. Bunıñ aqqında faciada qabaatlı olğan insanlarnıñ mahkeme taqibiniñ qolaylaştıruvı aqqındaki vesiqada aytıla. Vesiqa bıltır eki memleketniñ nazirleri tarafından imzalanılğan edi. Keçenleri onı Felemenk parlamenti maqul kördi. Vesiqada qayd etilgeni kibi, felâketke alâqası olğan şahıslarnıñ davaları Felemenk mahkemelerinde baqılacaq. Sorğular içün video bağını qullanmağa mümkün olur. Cezalarnı ise mahkümler Ukraina territoriyasında ala bilecek. Malayziya ava yollarınıñ Boeing 777 uçağı 2014 senesi iyülniñ on yedisinde urıp tüşürilgen edi. Uçaq Amsterdamdan Kuala-Lumpurağa uça edi. Uçaqta olğan 298 insan elâk oldı. Halqara taqiqat gruppası laynerniñ Buk kompleksinden uçurılğan raketa ile urıp tüşürilgeni aqqında bildire. Kompleks Donbassnıñ işğal etilgen topraqlarına Rusiyeden ketirilgen edi. Mayısnıñ 25-inde Felemenk ve Avstraliya felâket içün mesüliyetini resmiy olaraq Rusiyege yüklegen edi. Moskva qabaatlavlarnı red ete. Birleşken Devletler beş rusiyeli ve üç suriyeli vatandaşnı Suriyege qarşı sanktsiyalarnıñ bozuluvında qabaatladı. Olarnı 25 yıllıq apis cezası, para cöremeleri, esaplarnıñ bloklavı ve mülkniñ musaderesi bekley bile. Kesen-kes qararını mahkeme çıqaracaq. Bunıñ aqqında Amerika Birleşken Devletleriniñ Adliye nazirliginiñ beyanatında aytıla. Qabaatlanğan şahıslar Suriyege uçaq yaqarlığını ve aqça yollağan şirkette çalışa edi. Adliye nazirliginde qayd etilgeni kibi, sanktsiyalarnıñ esas maqsadı, Suriyede terrorizmniñ inkişafına keder etmekten ibaret. 29 cilt, 17 biñ saif, 90 kilo. Ukraina Birleşken Milletler Teşkilâtınıñ Halqara mahkemesine işğal etilgen topraqlarda Rusiyeniñ yapqan cinayetlerine boyunca memorandum da berdi, dep haber ete Ukraina Tışqı işler naziri Pavlo Klimkin. Ve bunı Rusiye kününe ediye dep adladı. Kreml terrorizmge berüv yasağı aqqında halqara şartnamesiniñ ve ırq ayırımlarınıñ bütün çeşitleriniñ yoq etilmesi aqqında BMT şartnamesiniñ bozuluvında qabaatlana. Gaagada dava boyunca oturışlar bıltır mart ayında keçirilmege başlağan edi. Aprel ayında BMT Halqara mahkemesi Rusiyeni Qırım tamır halqlarınıñ diskriminatsiyasını toqtatmağa ve Qırımtatar Milliy Meclisiniñ işine musaade etmege mecbur etken edi. Taraflarğa delillerni azırlamaq içün vaqıt berildi, olarnıñ berilmesinden soñ oturışlarnıñ keçirilmesi devam etti. Ukraina prezidenti memorandumnıñ berilmesini adliye yolunda etilgen adım olaraq adladı ve Rusiyeniñ yapqan cinayetleri içün mesüliyet çekecegi aqqında bildirdi. Azatlıqnıñ yıllığı 2014 senesi iyünniñ 13-inde Ukraina imayecileri Mariupolnı Rusiye terrorcılarından azat etti. O vaqıtqa cenkâverler şeer şurası şeerniñ içki işler idaresini zapt etip, deñiz yanı şeerini bir. aydır nezaret ete edi. İyünde ukrain arbiyleri, Azov askerleri ve Milliy gvardiyalar şeerni sarıp alğan ve ücümge başlağan edi. Mahsus ameliyat saba saat dörtte başlanğan edi. Uruş neticesinde bir qaç cenkâver öldürildi ve yigirmiden ziyadesi yaqalanıldı. Ukraina şarqındaki Melez cenkinde al etici ameliyat aqqında tafsilâtlıca haberlerni nevbetteki yayınımızda seyir etiñiz. İşğal etilgen Qırımnıñ qoqla yolbaşçısı Sergey Aksönov Rusiyeni birjadan keçmeden doğrudan yaqarlıq ile yarımadanı temin etecek bir şirketni belgilemege rica ete. Bu ricası ile muşavere vaqtında o Rusiye Federatsiyasınıñ baş nazir muavini Dmitriy Kozakqa muracaat etti, dep bildire RBK. Soñki üç künde fiyatlar köterinmey, vaziyet turğunlaştı ve faqat Dmitriy Nikolayeviç Qırım treyderleri ile birjadan degil, doğrudan işleycek bir şirketni Qırımğa ayırmağa rejim eter edim, dedi Aksönov. Onıñ sözlerine köre, işğal etilgen Qırımda benzin ve dizel fiyatları Rusiye Federatsiyası regionlarında olğanından daa ziyade köterindi. Atina ve Üsküp Makedoniyanıñ adını Şimaliy Makedoniya Cumhuriyetine deñiştirmege qarar etti. Amma bu mesele küzde umummilliy referendumğa çıqarılacaq, dep bildire Makedoniya baş naziri. Onıñ sözlerine köre, bu qarar Yunanistan ile 27 yıl devam etken davanı al eter. Anda regionlardan biri de Makedoniyadır. 1991 senesinden Atina bu sebepten Makedoniyanıñ Avropa Birligi ve NATOğa kirmesi aqqında meseleni blok ete edi. Keçenleri Parisniñ şimaliy rayonlarında tutulğan reineler azat etildi, silâlı insan yaqalanıldı. Bunıñ aqqında Frenkistan içki işler naziri Twitter saifesinde bildirdi. Erkek reineler ile Parisniñ mesken binalarından birinde qapaldı. Yanında pıştavnen bomba olğanı aqqında bildire edi. Bunıñ ile İran elçihanesi ile bağ qurmağa talap ete edi. Neticede politsiya ücümge başladı. Şimdi ise sabıq reinelerniñ ayatlarına telüke yoq. İspaniya dünya çempionatı arfesinde futbol cıyma taqımınıñ baş idmancısını işten çıqardı. Bunı İspaniya Qıral futbol federatsiyasınıñ prezidenti Luis Rubiales bildirdi ve taqım Huen Lopengitini istifağa yolladı. İspaniya matbuatınıñ malümatına köre, onıñ Madrid Realınıñ yañı idmancısı olacağı aqqında haber taqımda zıddiyet doğurdı. Onıñ bu sebepten Reberler 51 yaşında mütehassıs ile muqaveleni bozdı. Amerikanıñ Minnesota eyaletinde yanat yüksek binanıñ töpesini tabi etti. Dört pancalı cesür ayvançıq bina divarı boyunca 12 saat devamında köterile edi. Ara-sıra Keşneverlerniñ tış tarafında ratlana edi, binada pencereler açılmay, şunıñ içün yanatnı tek dam üstünde qurtarmağa mümkün edi. Damğa qurtarıcılar onı lezzetli aşlarnen aldatıp, qolğa tüşürdi. Qurtarıcılarnıñ sözlerine köre, yanat yerde bir şeyden qorqıp, bir qaç qatqa köterindi, amma soñra ise tüşmege qorqıp, töpmege çıqmağa devam etti. Onuka ukrain gruppasınıñ klipi Berlin Fashion Film festivaliniñ şort cedveline kirdi. Bunıñ aqqında gruppanıñ matbuat hızmeti bildirdi. Vidlik yırına çıqarılğan video birden bir qaç kategoriyada taqdim etilecek, eñ eyi yañı artist, eñ eyi muzıkalı video, ressam-sanlaştırıcı, stayling, klip 2016 senesi aprel ayında Çıqtı. Yır Çernobıl atom elektrostantsiyasında qaza aqibetlerini yoq etkenlerge bağışlana. Berlin Fashion Film Festivali 2018 iyülniñ on ekisi, on üçünde keçirilecek. Ukrainada tahminen 240 şeer ve köy ava sebebinden yarıqsız qaldı. Sağanaq ile afatlar yedi vilâyetni qapladı, esasen ğarbiy vilâyetlerni, dep bildire Fevqulâde vaziyetler boyunca devlet hızmeti. Şu cümleden, Zakarpatye vilâyetinde burçaq qararnen. 200 mesken evniñ damını bozdı. Yel yollar boyu tereklerini yıqa edi, bozğun ava neticelerini içtimaiy ağlarda Çernivtsi sakinleri dep paylaşa edi. Yarım saatte sağanaq şeer soqaqlarında özenlerge çevirdi, demiryol vokzalınıñ rayonı suvğa battı. Bugün de yağmurlarnıñ yağması tahmin etile. Fevqulâde vaziyetler boyunca devlet hızmetiniñ malümatına köre, afat ve sağanaqlarnıñ ğarbiy, şimaliy ve merkeziy vilâyetlerde olması beklenile. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler UATV noqta UA saytımızda köre bilesiñiz. UATV ile oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence!